ميهڙ ۾ ڊائريڪٽر لائيو اسٽاڪ کاتي سنڌ جو ميهڙ تعلقي جي مختلف ڳوٺن جو دورو. تفصيل موجب Mehar director livestock Sindh doctor Hizbullah Bhutto, deputy director Dadu doctor Abdul Aziz Mastoi جو ميهڙ تعلقه جي مختلف ڳوٺن ماڻڪاري، خروس، جتوئي، ڌامراهه، گهنور آباد، حسن آباد، ميهڙ شهر، ڪولاچي سميت لمپي بيماري خلاف هلندڙ ويڪسين مهم ۾ ويڪسين ٿيل جانورن جو معائنو ڪيو، ڀاڳين کي هدايتون ڏنيون، فيلڊ ۾ ڪم ڪندڙ اسٽاف سان ملاقاتون ڪندي چيو ته minister livestock and fisheries Abdul Bari Khan Pitafi, secretary livestock Tamizuddin Khuhro, director general livestock Sindh doctor Nazir Hussain Kalhoro جي هدايتن تحت ڳائي مال کي لمپي اسڪن ڊزيز جي ويڪسين ڪئي پئي وڃي، بالا آفيسرن جو حڪم آهي ته ويڪسين مهم کي يقيني بڻايو وڃي، ڀاڳين کي گهر گهر وڃي سهولت فراهم ڪئي وڃي. ان موقعي تي veterinary officer Mehar doctor Zulfiqar Gorar, veterinary officer Tharri Mohabbat doctor Naveed Soomro, پنهنجي senior staff assistant staff Imtiaz Soomro, doctor Hanif Lakhair, Shafi Muhammad Mangi, Rashid Channo, Ghanwar Gun, Nazir Venus ۽ ٻيو اسٽاف موجود هيو.